Lakha isi Duar Amla angkang along ansose kapachingthurponji chotiki anatthu ardi kipiji anparta Karlitang Sumila Ronghangpi amen pen school kapameji aphan lamthe kepangdakpon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik along lakha isi Duar Amla ahavar arat BJP aphan kekroi aning kachethe atum MAC barim Prabhat Chandra Taro aphan ketoidun aning kethe parpik ajok akemang alam do-an setame pherangke angno than pachini. Halapu West Karbi Anglong BJP amaiphu Radip Ronghang pen setame non ephong rat ahirjume akangjinso akanghon pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik kachedan haidundet pulote lakha isi Duar Amla pen Prabhat Chandra Taro aphan chot kalisi akijumnei setame bangpho aphan mesen KAAC along EM arpu kipiponji aphan hang pen kapelongji alamthe Prabhat Chandra Taro pen pherangke athengno jaipon. Labang ke rat atum si chinipo, kejok rat atum di. Ta nelitum party hoi pen tame isi assessment do. Ba candidate hoi pen tame isi assessment dolo. Laso assessment abang ke haiji ke ning cheponlo. Tema kedamtang central scheme, state government and party, central government and party, lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir leadership pen penang arat atum aphan raplonglo. Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan tame jati dhorom chepupe pin pen anuttin aphan penang kerap avarsai kedolo. Lapen ajoine non 26 candidate ta hai, bar sonthot si neli ta dak pen kehai rat atum ke nangpahaipo pusi aning aklong pensi kabor-ilo. Lasi kehaipo ma ning thilo. Sele, nangli non kedodun abang ke, ala Assam Chief Minister pen kapangdak tekang triple engine alongsi dolo je Delhi, Dispur lapen dak Diphu. Laso along nangli ahin pen non nangliphan rat akanghon kangjinso pen nangliphan pi-undet pulo tangte nangli kopi kethedung rat aphan vanpiji, klempiji? Lake chudak Chief Minister neli homosti Serdihun Aklam along, amei along masi rat atum chinidaklo, neli Pimpur arlo pidunlo. Laso Pimpur arlo abang la road connectivity main ke. Road connectivity abang ke nangson nang neli homosti. Labang ha sorni masi paklangdundaklo. Labangso alam char Chief Minister mata minang chipi tekanglo. Rat athengno. Lasi labang ke kenangsot klempo. Lapen Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.